Mar a rinneadh rí ar Chúige Uladh de Chrothúr Mac Neasa. Bhí Neasa pósta ar Fhachtna, rí Uladh, agus bhí mac amháin acu, Crothúr. Fuair Fachtna bás agus ó tharla nach raibh i gCrothúr ach gasúr, rinneadh rí d'Fhearghas, leasdeartháir Fhachtna. Bhí clú mór ar Fhearghas mar laoch agus mar fhile, agus fear lách a bhí ann chomh maith. Bhí Neasa ina bean óg dhóighiúil go fóill agus thit Fearghas i ngrá léi, agus d'iarr uirthi é a phósadh. Thoiligh Neasa sin a dhéanamh. Ar acht go ligfeadh Fearghas do Chrothúr a bheith ina rí ar Chúige Uladh ar feadh bliain amháin, sa dóigh go dtiocfadh lena chlann a rá gur shliocht rí a bhí iontu. Bhí Fearghas ina fhear sochma agus ó tharla go raibh sé i ngrá le Neasa ba mhian leis í a bheith aige mar chéile. Dá bhrí sin, thoiligh sé an rud a d'iarr Neasa air a dhéanamh. Pósadh Fearghas agus Neasa agus rinneadh rí de Chrothúr. Ar dtús, bhí sé tuigthe nach mbeadh ag Crothúr ach seal bliana mar rí. Ach bhí a barúil féin ag Neasa. Thug sí comhairle leasa dá mac. Threoraigh sí é i ngach aon rud. Thug sí airgead dó le caitheamh ar fhéastaí do na huaisle agus ar bhronntanais do na daoine bochta. Chuidigh sí lena mac an tír a rialú agus mar gheall ar na rudaí seo uilig ní raibh muintir an chúige chomh sásta riamh agus a bhí siad i rith na bliana a raibh Crothúr ina rí, agus thug siad buíochas agus moladh don rí óg. Nuair a tháinig deireadh na bliana, ní raibh na daoine sásta glacadh le Fearghas mar rí arís. Dúirt siad go léir gurbh fhearr leo an rí óg, Crothúr, a choinneáil mar gurbh fhearr le Fearghas, dar leo, bean dóighiúil ná ríocht Uladh. Socraíodh go leanfadh Crothúr mar rí agus d'fhan Fearghas sa chúirt dílis don rí úr. Ach anois, nuair a bhí an chumhacht ag Crothúr, tháinig athrú mór air. Níor ghlac sé le treoir ná le comhairle a mháthar. Bhí sé ceanndána agus fealltach. Bhí Fearghas dílis dó, chomh fada agus a b'fhéidir leis. Ach nuair a d'imir an rí feall ar chlann Uisnigh agus nuair a chuir sé chun báis iad, d'éirigh Fearghas amach ina éadan. Bhí an bua ag Crothúr agus d'fhág Fearghas agus scaifte de ridirí na Craoibhe Rua slán ag Cúige Uladh agus chuaigh go Connachta, áit ar chuir Méabha fáilte mhór rompu.